Andiyazi intwana yami noba singathini singazama phi. Hayi phone nayo kwanti igqithe bakufuneka sivuke ngosiyofuna ijob. Umsebenzi besihleli apha sijike nelilanga hey kodwa nami man uThixo angandiphi neskill esiyi-1 noba kukuthunga izihlangu ke. Hayi phone at least lento wena uBheteri yakwazi nopeyinta yapeyinta mina kodwa ziyanqaba nezi zindlu nje yopeyinta ngoDisemba ngokusembani ngokunyanga yo hayi phone unkulu mntana mpehle ngokuhlele ngudala mosithi ufethi jonga uyabasela mtshonge futhi nami yahla phone inkulu legwala uyabona ilokho efuneka ibe nje ke hayi kodwa hayi hamba asifaka njalo hayi mana hayi undibambela ntoni hayibo undibambelani yo uxolo bengicela nje hayi mana hayi shi unjalo ante is one day hey afondini into uhleka ungahleki asikuyazazi ezibe zayithanda imali mosezwe uteni ukhawulile la mntana hey uniphoqe wanqala futhi wanijonge ezantsi wandeni ngijongile ke le ifathi ngijonge kaloku futhi sawuthini singaphangeli abantu bafuna abantu mamejo khona nakhona iphangela Transnet yayibo hayibo uyayithanda imali la nto ndayazi sakubela nje la mhla wayo bengathi uphangela ka Transnet uzayibona ndi yo ntwana yami unazo pakuke iwaqa ngumhla imihla ukamnalo hayi fondini yatsho naso statement khanza uhlala kuyo ndiyayithanda imali la yes yo ndifuna umqhawule ethambeni kanjani qala ezantsi la hlobo Ebra Mike damosa ngemali yami mosaba for ukufundisa i-maths and physics kanti uzothenda iihadi zabantu ngoku kodini Dlangisa unika nini imali yami wena inobucimba njengujenda apha inoba wawundithendele nam before zange undithendele kaloku ntanga tyhini Thixo khona kunjani ngempilo Mike hayi asikaboniswa nto nala nkomo yam thokazi lam beligulayo laba right kunjani kodwa kuwe ungumfazi kangaka wena ayongxaki yakho kaloku bakunjani kum mna ngobuzwa ndim impilo wena ufuna uhlekisa ngengxaki zam ngokungapha ezilalini uyazazi ngumntu ongumama mos yandichaza into zenu apha ebhayi nifika nibe ngoomike kodwa ngapha ezilalini ngontyabontyi sukawuchithela ixesha wena usile amazinya ambalwa apha ububi ngathi uqaqanjelwa indlebe kabunye mna damn shit hayi sukayo ngaki yakho leyo hayi kaloku khona nakho kodwa noko hayi ngoku hayi ngoku ayikho le into tyinti kube ndisanda ukunika i-15,000 ngoku kungekapheli kunale veki iphelileyo so ufuna enye ngoku hayi noko umntu kanimehleni umntu tyini kaloku ngoku ndiza kunika i-5,000 ngoku entsonga ke ndiza kuthumelela late ne ndiza kuthumelela late asebrief man hallo stand hayi kunjani Thoma alright kodwa right ndiyaphila namakondo uwafethu ungowaphi yho aqala ubona umntu omhle apha wesile lokishi tumele Veeplaas ungwala weFeeplaas uwafethu ndenze njani ngoku yho andisabawole fethu nje ke simane noba zimbini noba zintathu ma ezibandayo phaa kum siphola apha entloko uthandisavana ke mna uthandisavana hayi ayongxaki loo nto wena ayongxaki loo nto uzayifumana ngoku sithini busiyaphi koku sathini zasala undibengela nombengo kaloku hayi wena hayi beseniphekile phaa ndonqena ukwenza ukutya okunintsi yabo ngaso sulenka oku kukhoyo upheke nto zabona apha endlini selingeta masiyeke uwaste ixesha soma sam ayijonga sinceshi sofuza yonke into le uthi ngoku ufuze utatakho xa iparade uyiparade xa uyithatha kwechiefs uyichiefs alilifa ibhola konini hayi sinceshi kanti uyazixabisela into ezinkulu bani nokubuza ngento yesikolo ungaxabana aphi bayifight yabona sinceshi asovana ke asovana zingenamnto zesikolo ngoku hayi fondini man besihleli kamandi ungena ufaka into zesikolo wena yo sukama uyaphi ngoku fondini Uzoba late phi abalate phi ma emsebenzini kaloku mpepha niphangile
Andiphangeli mina yho ndifuna ulala man. Awuphangeli namhlanje? Andiphangeli at all. Nqabile umsebenzi. Awuphangeli kwa Transnet? Andiphangeli ndawo. Ujezi kamtshana wam lo bendilungisa imoto phaa kuye endlini. Ndinovuka kusasikazi. Hayi man. Intoni ngokubhebi? Awuphangeli? Andiphangeli nje besilungisa imoto phaa kumtshana wam umphehle. Khani ke passport ngoduke. Yo. Ntoni na wena wavuka kusasa kangaka? Khani ke ipassport ngoduke. Kanti lectures bingekabani? Esislam. Ekamtshana wam umphehle. Kumpehlo phela kwa Transnet. Naye ngekabhuti wakhe. Cha wasweleka kokulanto kohlulwa kwempahla ke. Yaso sithathwa ngomphehla. So andiphangeli kwa Transnet? Asiphangeli ka Transnet. Besilungisa imoto phaa kuye yathi. Baby nizaba nengxaki apha. Wesibandi ne7 apha. Khame ndizafonela umtshana umphehle ngo. Ndifakelele phaa. Wethu. Efonini mongathethi nge15,000. Bendithethe ngayo nje 15,000. Ibi kaloku 15,000. Yezikhonkwane kaloku bendifonela ulentuka lo sisa lapha elenkeni. Uhlala ngapha ezantsi. Besithi ufuna izikhonkwane wenza ityotyombe phaa. So ndathi ndinazo izikhonkwane. Ndiyazichola mos ndiyazisaka chicks. So khange ndilento ke ngicacisa. Hayi stop. Uyayishela 7 rand. Yo. So uhamba baby singekafumani. Baby kaba. Mntu wami nje. Ungakulingi. Akulungi ndibhanikele. Ngakulungi ndibhanikele. Xa usijongile wena, wanjonga mina ingathi ndiyitype yakho. Ingathi besivumelene. Sivumelene nto? Sivumelene nto? Xa undijongile, usijongile wena ingathi mina ndiyitype yakho. Look at you, look at me. Ndiyitype yakho. Kodwa besivumele. Khala sivumelene nix. Saba nalo 7 rand athanga yamanqini. Ngokula John kushothi le ntuka kaloku 8 rand benza ufonela umphehle. Ngonya.